Ntxuav tes, me ntxhais ntxuav tes, ntxuav kiag hauv ko. Noj mov tas na yom, noj mov tas tsaug tsaug plab ces qhia nws los ntxuav tes. Txhuam txhuam mas, muab sab tes sib txhuam mas. Ua kom maj maij os, maj maij os. Ha, tsis pom a. Maij kawg, soj puas tau maij? Koj saib, koj ntxuav rau sab tod no thiab los. Ntxuav muag tso, ntxuav muag tso, ntxuav muag thiab, koj puas tau txawj ntxuav muag? Nais hlau ntxuav muag mas. Dawb lauj, pais lauj. Tug neeg fab lawm xwb lauj. Koj ces ib sab tes no ntxuav muag rau koj, ib sab tes thaij koj ua si rau rau no ces thaij laib tsis zoo nkauj li. Saib puas tau dawb, ntxuav muag no puas tau dawb mas? Dawb los. Ob sab tes tseem ua ua pob, koj ua pob tej koj ho ua tsis npaum koj tus noob thiab koj me nkawd. Niag plab mas ntub dej tag nyob nyuaj heev ua me. Koj me neb noj mov tas neb tsis mus ntxuav tes os, txhob ua ntses a. Twb ntxuav tas los. Tui, hnub no nej cov pob loo zog, nej nyob ntsej muag nyuag dawb zog, hnub ib mas twb liab ploog. Tsab es, tsab es, hais cov hnab koj es ua cas ua no tsis aus los? Es koj laib them nyiaj thiab. Es yog ua cas tsis laib os? Es yam ces lawv muab poob los. Yog no ces hais tsis laib mas twb tseem tshiab tshiab ne. Yog koj hnub nug nram Suav nkaus tsis tias ib xeem los yog cas diam no mas. Cab es. Tus no ces peb khib dwb niam nyob ntxub ces cem los tsis laib cem lawm, yog no muab xa mus kawm ntawv ces deb. Nyob mas coob coob mas, tej xyoo no mas phoj maim ho yuav muaj ceem. A Xa, ces coob mas A Xa khib dwb ces A Xa thab thab nkawd, ces nws muaj lub hauv paus sib thab lawm, tab sis mas nws twb mus kawm ntawv ib hnub ib hnub. Ib sij huam thaum sawv ntxov tsaus ntuj ntawd dhau plaws qhov ntawd dhau. Nyob ntawd ces tsis laib tiv tshav. Nws puas muaj khaub hlab, muaj daim khaub hlab koj kuv so me ab tus ntwg. Tus ntwg. Cas, cas, cas nej puas kho siab? Phob ne, qhia koj phob kuv soj, rau phauj soj, phob ne. Phob ne ha, qhia mas. Tsuav, phauj thiaj pub mov koj noj na. Noj mov tsau tsau los mas nrog phauj hais lus os. Nyob hauv. Ub, dab tsi nyob hauv? Aub, aub twj os. Phaub ne. Koj es hais lus ua qeeb yam koj phaub es koj na. Ces phauj twb quav so kiag kaub qhov ntswg tas tiam sis rov qab nplij nplij ntawd thiab. Koj pem vav as. Txhob ntaus tiab, tsam tiab taug koj tiag. Niag aub tiab ntawd mas yog nws caum tsev nws thiaj tsis qua xwb, cov sab nraud mas nws ntxub ntxub nrov tom ntag. Cov sab nraud kov nws mas nws ua nyem no, ntshai os, txhob kov na. Me ntxhais txhob kov los. Koj puas noj qhob noom? Txhob muab koj daim di ncauj koj npuav npuav mas, tsam lwm hnub koj loj koj tsis muaj di ncauj los lawm. Hnub koj loj ces daim sab saum no loj loj, daim sab hauv no me me. Koj saib koj nyiam ua li ntawd, koj cov kaus nyiam hauv no dua pub tod lawm, cov saud chom tuaj tom no li qaib dib ne. Koj niam. Tsis mas, koj saib zoo mas. Nws muab ua ua ne, cov no nkaum, qhov no nkaum tod, cov saum no chom tuaj, hnub yuav ua qaib dib tiag. Hnub zoo nkauj tsam ua qaib dib ces tas li. Twg, peb kom koj me hoob nkauj peb mloog. Mais na. Xyov siab, koj pom phauj twb laus no phauj tseem hoob na. Yog tias mais, niag tas tas laus koj yuav tsum txawj hoob nkauj mas ntshe neeg nyiam saib heev os. Ntshe os, neeg mas ntshe os, saib coob heev li os. Os, mais hoob nkauj no mas ua yug ntshe lawv mas ntshe ok no xwb. Hoob nkauj kom muaj xiam xej mas haib tas tas. Hoob cov nkauj tas laus thiab. Koj ntshe koj niag qhov muag txaij txaij, ntshe tej thaum ntawd koj qhov muag txaij nyab. Yog, neeg qaug cawv os. Ntxhais, xyoo no tsis laib kawm los lwm xyoo mam li kawm os yom. Xyoo no koj tsis laib kawm ntawv los lwm xyoo koj mam li kawm os. Xyoo no nws tsis tau txawj xa quav xa zis ces koj coj nws kawm los tsam no khu dhuav dhuav thiab. Ces kuj yuav kib ib hnab xaj lis hlau hnav ko. Ntshe mas yau li. Tiag mas. Niam muaj cas. Lub xaj lis hlau no mas twb yog twb tuaj yuav tuaj hnav. Twb ntawd. Es cov niag pawm ntawd nws hnav los ib nyuag loj loj li ntawd ces nws xa rau ces tsw tsw, nws laj zoo li niag me aiv koj. Es kuj yuav cov kom loj khu mas. Yog, kom los muaj ib niag tshauv liam. Yog niag no ua dab tsi, mas no Paj Zoo koj me mas yom. Tej lwm xyoo nyaj nws paub, lwm xyoo nyaj nws paub xa. Ne koj daim di ncauj koj txhob muab npuav, koj muab tso los ces nws twb dai thiab ne. Dai li koj mas thiaj zoo nkauj os, txhob muab npuav lawm mas. Koj mas nyiam npuav, ua no ces ua ua ni ne, ua ua ni hos, ua ua ni, tsis ua, tsis ua qaib muag no, ua li no xwb. Tsis ua li mas. Koj ua koj tsis muaj di ncauj. Maiv txhais niag ko taw tib txhais zoo no ne, yom, cas Maiv cas sab es lauj ntawd ho muaj ob niag luv luv ua ib txig ne. Ntshe thaum ub ntshe yus maj maj los ua neeg ua ntej, yawm saub tseem pub yus tau khaiv, tau li no tsam pliag kuv me kuv pheej nkawd tsis tau kuv tias koj lav no ces yawm saub teb pab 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 no ces thiaj tau ob tug ne tas laus li no ne. Puas yog? Ob tug niag sib tshooj daws ho no cas sib txig zos thiab ntawd yom. Koj cov niag ntiv taw, koj cov niag ntiv tes ces zoo ib yam nkaus yom. Niag ntiv tes los ib co niag caws nkoos lem tod lem nrad ho, ces niag ntiv taw los lem tas li yom. Koj niam mus kev no tsaj nyuj hnyo, koj txhais niag ko taw zoo koj thiab ne. Twb tsaj me nyuam ntej tsaug zog. Tsaj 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 me nyuam ib tsaug zoo yom. Maiv Lauj, cia koj yuav tsaug zog los? Yog hle nplaig ntev lawm, txhob daj av, sawv, sawv. Lub khwb, neej di. Ua koj me ci yuav txawj lus Nplog li thiab. Neej, tsis neej ces no ces ib ev. Ua yam li koj dab laug hais, koj yuav ntaus me nyuam twg ces koj rau ntua koj lub xwb mos. Piam, koj twb txawj hais lus sav, ua ntawd piam no ntag. Keeb tshaj yom. Hnov kuv tus Paj Rug hais lus, ces Paj Rug ntawd txawj hais lus ua tab ua tau a. Sawv, sawv muab koj daim tiab npog koj lub plab no phauj thiaj thaij os. No mas phauj thiaj kam thaij me ntxhais os. Txhob muab yawm na. Ua li cas no niag Tswv Vaj Kis. Vaj Kis tiag. Koj es koj pheej muab koj daim tiab yawm, phauj tsis thaij koj. Es koj tias koj hnov Tswv Faj Kib los? Cas hnov ne, tsis yog lawv muab rau neb pleev paub? Tsis yog, dab laug Xaiv Phiab muab lub tshuaj, kuv tus niam ntxawm txawj muag ntawd coj los lam kuv tus Maiv Nyiaj. Cov ntawd tswj mas. Tswv Faj Kib ne. Cov ntawd zoo es no mob es pob lig os. Cov ntawd zoo mob pob lig no ces nws thiaj tsw li leej faj no, nws thiaj tsw tsw lawv muab ntshe lawv muab faj ua ho. Txhob ua, poob tawg plej, cia. Cia os me ntxhais, cia os, cia. Sawv mas, muab daim tiab npog koj sab ceg mas. Ua koj thiaj maij os, phauj thiaj hlub koj os. Es no dab laug nkawd yuav mus xaj vam ces no tsam tsis muaj neeg tu nej cov niam tub ces no nej tuaj nrog peb nyob hnub puav es no dab laug nkawd los mam li mus no los? Ua ntawd mas ua ntawd nyob tom los dej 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 thiab tsis muaj dej ntxhua khaub ncaws thiab tsis muaj dej ntxuav tes ntxuav muag, dej haus los lawv mus thauj deb deb xwb ces no nkawd dab laug thiaj tias nyob tom los nyuaj nyuaj ces kom tuaj nrog peb nyob peb hnub es nkawd los tso nkawd thiaj li ho mus thauj laib dej rau lawv cov niam tub siv mam li ho mus tsev no na yom ces thiaj li ho tuaj. Muab lub tag rau av me ntxhais zaum, rau av me nkauj ntxawm zaum kiag mas. Kuv thab khob peb ne. Thab, kuv mas kuv ntsia koj tsis thab zoo nkauj tshaj koj thab. Muab nws coj mus tso pw tom daim lev tod. Yog puag me nyuam koj yuav ua li cas zoo thab na. Yog, yam qab ua raug yus los phauj saib seb los las, los los los, los, twg lawm, sab phauj sab ntug, sab, twg, ua tiag, ntsia lub, phauj tshuab tshuab. Ua tiag, ua tiag. Ib tag. Ntsia ntsia ntsia. Mos mos lawm, ntsia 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 ntsia. Ntsia, keej keej. Zaum zoo zoo pom ne, ua ua tiag los as. Pem kawg mas. Lwm mas ka de, phoj mej phwb coj khaum mws phun khaum nyoo qha pem viaj nub neeg los hwb meb luj khaum mas yuj nib xoom xam mwj, khaum mas hwb koj los tseem kam mws. Los yab mas tseem npus hub teej hwb luj kis thiab na. Yab mas npus hub teej hwb luj kis los yab luj tsis hiam qhauj heev los hwb mas yuj nam xoom xam mwj los xauj kam mas hwb los tseem mws. Qha mws mas o o los mas teej koj ho dab yub tes mas mi luj de los teej nyaj de xam qhas mas npus mi nab de. Pem au nab npus dab na, txhob phob teej kis na mas nthwv koj ho tsis dab yub tes mas pem peb npus dab nab kawg kais na. Nab tsis laab tis laab mws ab nab kom npus mi mas ne. No ces Maij tuaj nrog kuv nyob ntawm no ces Maij ua lub hab haib na cov phooj ywg na yom. Maij, yog kuv muaj sij hawm es kuv ua tus teej rau koj es seb haib npaum li cas yom. Ces kuv los teej nab rau koj ces ho tsis muaj neeg thaij wb lawm thiab no na. Kuv teej mas koj haib xwb xwb. Kuv mas txawj teej os. Kav liam mas yus teej lawm cas los lam siv ntawd yom. Cov phooj ywg na, xab mais nim no ces tsis hais neeg muaj txiv hluas nkauj los yeej muaj cai tha tshuab yam nkaus. Yog tias koj tsis tu koj tus kheej ces zoo nkaus yus laus laus thiab zoo nkaus yus dab dab tuag heev thiab na yom. Ces yog yus tu yus tus kheej no ces zoo nkaus yus ib nyuag tsheej neeg zog thiab no thiab na yom. Ces no Maij pom kuv tha tha ces Maij thiaj xyaum thiab os yom. Ces Maij tias Maij xav ua yam kuv thiab no yom, tab sis mas yog tias yus tus neeg nyiam lawm no ces yus yeej ib txwm nyiam na yom, yus yeej ib txwm nyiam thaum me los. Yog tias yus tsis nyiam no ces yus pom lawv ua ces yus thiaj li os pheej thuam thuam thiab, yus thiaj li os pheej hais tias, yog hais tias tha tshuaj ces tseem yog yuav ua hluas nkauj no na yom. Tab sis mas kuv mas xam las li ntawm kuv mas kuv xav tias tsis muaj ib zaug hais tias yus tha es yus yuav tha npaj es yuav mus ua hluas nkauj li na yom. Yus tha yus tsuas yog tha phwj kom yus tus kheej no xob laus heev thiab kom yus haib me ntsis yom, es kom luag pom tau tias yus kuj yog ib tug neeg zoo thiab no xwb yom. Ces hnub no ces Maij thiaj li pom es kuv ua es Maij thiaj li xyaum ua dog ua dig thiab na yom. Tab sis li cas los kav liam, twb tsis muaj txiv lawm ces nws ua nws thiab os cov phooj ywg. Sawv mas, cov koj cia los pw ntawm koj me ntxhais. Sawv, muaj muaj nab niam. Sawv, sawv, phauj thiaj hlub koj. Pw av aub ces phauj tsis hlub os. Sawv na. Sawv los hnub es loj loj phauj thiaj ua maj maij rau koj no. Liaj luab los? Loo mos mos mas. Mos ntawd sib ntsib dua daim tshiab cov phooj ywg, ib ntsis peb mus ncig ua si pog tim tej roob tid peb mam li thaij rau nej saib na. Niaj hnub thaij hauv tsev xwb ces ntshe nej yam dhuav dhuav thiab yom, ces peb mam li mus ncig roob ces peb mam li thaij na yom. Peb mam ua li ko los mus ncig roob ncig ua si. Bye.